Panthung ama Angaubana taubabu taujesanu Masina ahanba wakhal Kanada lamanton siluba hainade Maphamdasu kanana lamanton silakba hainade Aduna Hema pibuk nungi pari ki iseng nawa ado manghan khibagi pari pisak mafamda lamanton sile haina ningthem angaubana khanboire Aduna maidingu magi maida pari na matin sitlakpa ado ngakpikre pari gi macha I matum ado manghan khigani maduna angom mafamda ton sinba laman singleko masina ningthem gi ani shuba wakhal maram asina pari pisakpu ningthem na irai lai na ngakpibani kana kana gumba oiramlaba tin sitpadi lai khraduna maminna hangatna mabu yenglakpa pumba sanglingba makhut yohangani hingna phumkhini lurel khudakta kakhigani Lanchenba na angom manau pari pisak angom sagai mahut sinja lale hanjin matau ningthem maphamda haijariba ningthem na ma saude tamak haibani pari pisak thuna naba phaba oishanu aduga machal tombi Rajkumari Hiramatiga thuna luhungnaba sillasi masida yanakre angom ningthem ani marakta ashumna ningthau masel yanakhiba wadi leibak makha taphadeko lurelna kelabasu wasakti ngak heiba thongna leiba ngaktani soikhiniko hema hingna ningthem chakrina mangam Hiramati na pari pisaki mapu oikhiba matang sulai machade dako nangbu mipangdara pari pisak hojikpo adum ngauduna wakhal tada leithokpa yaba matamra nasanau yaibu thi khogaba sana konung yaukibaga magi achanba mapu maiba tanare maram haide leibak konung arunba yawa oihanki bibuk nungi nawa manghanaba hidak pihanki madu puduna lakle kangla nongpok chingdum maikeida ningthem Hema manungda leiki ningthem sauba mande hema bu thirei thagoibu mapanda leihanki hema ningthem bu hanna yenglakte ningthemna manakta phamthai makhutta haijrang macha ama pai se maku khoklaga makhutna masung tana khaido sanagi pukhamda hapi masanaugini komla maku khoklaga masung hapdoi chau haigum lansilai hema hanna yengladi thonga makhak phakai haibagibu adum sauradi paithoktuna sum leiradi aidi mangjarini nangbo hema hainada hena masadu jangsenki phamung kachin yauki phare ayi wasi taro hema nangi pibuk nungi nawa angum pari pisak iseng adu thamjar ai ngairagi iseng adu nanakta thamningle thamjo aduga angomda sinakhige hairasu naning adubu ashumnadi leibatai lona nangna pibuk nungi nawa adu thamge hairabadi masigidi aibu nangna waro phadiko hema sor ama sangna hontoi ningthemda onsin tapna hairai Nanawi binaya thangadu injagi adubu yawa amattadi hangatjagi hayu hainingba makhai hayu hojikti aise angomda onglabini angom nanau pari pisaki loinabini aduna lining thauda ihakna itai thoi nawasina daibang phaudri phaubadi ai lining thaubu itai makni khanjaragi aduga maphamsidasu amuk lingbirakan simatadi yabiyuba ningthem hoi haigum mangak nomlaga haidu chawgum pisilai hema tapna chaze ngaihak ningthem leirame aduga tapna phare nangya pambadu makna ningtamjo nawaduna taibang phawbagadi nang aigi hanagi hemadu oi leima phambal tongja aigi konung sida naning tawjawko ising khorang lamnani taujing chabagi
Leiram leiram. Ningthem thokraga makhut makna ising laurui Hema bu pithak pire aduga amuksu sanagi khuzai da happa sangbana ba mahi ama pisile Hema munna yeng Nangi pibuk nungi nawa dugin tinchang laichang danabani ayu jingnagan mado shida hidak ni Hema nokningna Ningthem da yeng khujai adu inthoi Laining thau Masi aina ihan hana luhonglakpa kuidringai Shri jutki ising amakak naupu jakhiba thabum ama phadri kanduda thakjakhraban Masina Laining thaugi nawa ado setuna manghankiban Nanau hidak asigi masak machu mahau ado kauzadri Aibu minambinuba Laining thau uibiraga haidokhiba yawadi ngakpiyuba Ningthem khumde khuzaidu tapna paikhatli Kaishu haida Hema gi chinbal tamna pusilak insilai Hema phamungdagi chongtha Ningthembu inthoklam mapanda chenthokre Thagoina tawrakliba mataududa lawai luton satkre Lanmi sing leibaduna chensilak Hema gi lambi thatkre Ningthem sauna chenthore laurei Hai lamhenbi Yagadra thembi bani hai Aibo shuk thawoidaba hingna phumjinba ngambani Naram chattugidi haiba indabi Nungshibagi yengbani Madu phaduna mangaksamdu laktun inchilau Hema bo Ningthem yathang matung inna Leinungsang manungda ngaksam laktuna insil Thagoina kapladuna adum tawbinu Lanmi khudangda chingbani Mahabusu laktuna inthobire Kappatana masarukni Ningthemna Hema sagan laktuna chingsin Hidak ado namduna Hema gi chinbalda nampuda illi Hema mahi adu hari adu phawa Ningthem lepte Hema lau khongli makhong ani kauri makhut ani koila khara thakpa haure ik-a aduga makhutna khangkan kantho hidak adu haidokre Ningthemna sauna Hema gi khazaida khupakna thage makhut achobadu haigalei adubu tolabi matauda phungamdi Laktuna inthuram sauna gam thokre Hema kapladuna leimaida tuthare Thagoi chensin mabe mabu konsinjai Hema thagoi bu konsin ting thare Hujaduna sikresin Thagoi Tangna phagadaba mafam amada yengduna Nang chenjakro Ai sikrage Hu kitapiyo Se Hu kasik tapiyo ba nangmo Ai sisakrage Thagoi Ai sisakrage Yeghaitre Hema matau ado Ngauraba marupu Kuman thembana Angom kaithel room da puthokpire Tumin lay Wahai ama mahayu yade pari pisak Koina yengi Maikai khudi Adubo Panthung pham leitraba mityeng gummagi Itaw pari Yengu Apamba pungbal leishini ngasidi Nangi karubasi Masaga ison chonjileda Chatpa mangam ishan chandi Khara lapna chathoklugadavaso Pari yanggoi thakta kaduna Kaithel polakta changsinkre Thembana mabo Chausen senaki Pot phambi ima event singdo Ngaihak miwangangna Mipau tamnaja Awa pothanabani Ngasidi Angakpa pau ama hek Ya ngangnari Phana kuire Loiba naide Amadagi khara Amana khara amuk hapchin Mari ni Phionbi imana Kangla utra mamangda Masam sangbi Phimu setbi thokle Mi layok na duna Ana layong khangda Mahaiba maibina layengam na dalay na redo Kambi yonbi inena Utra mangda nati haine Nurabi haikul da ni hai Amata nati anishui haine Pingaw setli haye Masam sang na thadok laga ne Nupa thiba chatli hai Nupa pambi lai ne Kabuk yonbi indona Nati Kangla nung pugchinglom dagi ne Ahing mamayda hek sita kauduna Sang udabi ama kapi Ting thai hai
Magi tengtha kholdo lang thabal konung phawba tai haine mathanglen kaina khrabi thawai ama lan ngamdana hojik phawba leidi haida nate isai nungsiba kaya su saktuna kangla pumba thung ahing laimu ma chatli hai madu oknaraba nong malanda thawai chabi ni haye nate saru chabi loinaide mahai pari pisak hankre ngaklibadi mahak numittudagi angawba phakre hanagu miro lonkre mahai ngakne amasu nena tana leinaki nong nini matung khurai leimana pari pisakbo nungsina yengja yathang pibagi mahut wa ama tanaje layoi khrabi imau tombi hema manbi hiramati ga luhonglasine nangbo imagi pari pisak namaugi phiroi phawba loitri ima leimabi nachabu kaidawi haibage angom puyada mingchanbi hema sunati suknatagi matam khara leirambi luhong kai hongbasu leikhide kaide ne pari pisak nangbo hiramati haibido ai amukta unajaningido ima leima phai nong masinba haibaduni ado maidingauga yana khraba wan makhutna machal atonbi hiramati bu kalaklabani lausindaba yadabani ko pari pisak pari khumde khurai leimani na tai tamphayai ama chatkhrabasu angom asi hira amamuk lakadauredana nangbu amuk hanagum choiro lolanu ko imagi pari pisak sinba langbi na sausai khitamit na yengbada khangbana hanbi ngaktani angom pari pisaka hiramatiga amuktang unanaba sakhang mai khangnanaba sil Rajkumari atai manamma leima sija singna irang phakibasina leima singsu yaurak hiramati atai Rajkumari kharasu manai maselna thogal tauja kangla yengba koithorakpa oina sangu ado kangla chabukta tinkhre asumna hek kangla da koithokpasi chatnabi amani labnadi khak chatna phadi leima Rajkumari pumba manai nubi kayana thogallido adum pumnamak yauraga unaphai pari madong manai yauda magi karuba tong lenglei yengbagi penai deda tamba mataudo hiramati do laibak phabini tumin sone pari pisakisu ahanba luhongba oigani hemadi mamingdagi ningthemna kalakhibagi lausinkhibani nurabi leikolda tamba kana changphade adubu chidaiduda pari pisak leplare hiramati manai nubi amaga changsinjai manama leima sija singna laptak yengda sa yengnari harauba nungaiba monda ngakni pari nokfetto hiramati bu taramna okle anakpaduda hairap chatli hiramati manai nubina laptak mabema matung inaje ibungo ngamton nachalwa mata hangachagebu inamsi mayamna takhini su pakhachaido hiramati na tungin bi manai nubidu leitha hogu tungda makhutna ingit tawramli leitha hawra reso haibiyu majaibem chingnabigan aigi yambong srijutna aibu ibungoda katpikre haina tazaribasibu chumdauribrado chumlabani kari khanbiba aibu lausinbigadra maidingona kalakpa pumbade ingaknona lausingadabani haibani yamama leibani o adu oire adubu aina hangatchagadaba wa asidi ai gyan tajare mazaibem tamba kana ama khoidajaba thamoisina khraba leibiramlagan hiramati mamai ngangna nonthai mana haingamdana leiba wa pari pisakna khanglamba lei kanagumba ama leiri thamoina khoidajaba hiramati magi mabungo pari hiramati de yeng phagani haibudu pangthokpi nabung sakna aina su tengbang jagi mazaibema nungsibagi damak
kanabusu kifade yade haiba pumba oithokhanba ngambani matam khara pumnamaki haiba indabi oiruba natraga punsigi oina ningba kaiduna hingba ani sigi marakta ama khanbiyudo angom iteng loshinbi kari nateng tingbang joge koidana nabung makni khanbi aingonda hekta takbi Hiramati penjana parida yengjai manai nubidu changsillaklogum khutki ingit chatkiramdaida haijarami phare luhongba se ibungonasu nachal ainasu haidokpadi ngamlaroi yambung maidingogi yathangde machal aina thogaijaramlagi tungda lakpadi som angom angam tona thengnabiyu nachalbu kanbiyu phagani majaibem ai pau loba inai thajaraki khanbi kiba wakhal adudadi hongbigan shoibigan kuina wari saba yadabagi Hiramati manamsi singi manakta changkre ikaina noksine nungsi wari sarakpa sai pari panthana leiramde adubo thauraba mit anina kanglagi nongpok chingdum maikeida muna yenglami numittugi matung hapta amamu kanana sukhanglo kangla manungdana narak mungsonglakta phimu setpa tamba maikhumba ama koichat chatkre mahai kinare lanmi amana nongmadi ukre marini suba numit adu phimu setpa adu kanano taibang mira haina tanarakle adubu lanmi adu ngakthi chapkre shor phunkre ningthem manai singi laktagi lanmi adunani hemabu ngak seliba makhong ani pring kaw chapsilakliba mangaksam adu makhut ani na paishili chawraba pambom ama chingthokke lakne khangtha thado ingaksam lanmi do sor phungatli shor hongamde chen khiba ngamdre thangnaba mikupta angom thangyana mangaksamda thamlei lanmi adu kine yenglei phimu setpa tambada khum nungpok chingdum leinung sang manungda kanalo maidingu ya thangna kanabuna hoina ngakseli asuk kuiba se lanmi adu mapu ningbani nokladuna thawai tharage go munna maikhum uppatambada yenglei maikhum adu haidokle musi thabal mangalakta uri masak khangi lanmi na nokladuna hai ango mangam ton nang muire pari pisa na thau leite sida kaidoba lamdilli ahing khuding saklotuna tamna lai sari tabungo srijuna khangladi angom pumba pungtum tumleda ko nangbo mayamba gumlaba lanmini pari thang adu makhwangda yepsin tapna napi marakta phamthare ishana wadubu leinung sangda yambungna lotlibra yamba lanmi nanauda takpiyuba hadlo aibu karisu khangdokpadi nangna ngamloi ko pari pisak yamba lanmi nahoibu hatke lakpa natte aidi ishano sakukhidaba mapau takhidaba thabum anibu phakredo nanaudi ngok chatnaredo yambungna karigi asum tobibano nanaudi lengamdre hingamdre kari kanaruni nanau yaibi lobiro kangla nungda ahing tamna lai sarami haina yambung nakta phaduna nanaubu pubiro ai hingamdre ishano yauda ai hingamdre yamba lanmi na nokladuna ai bu them librane ha pari pisak chalo kana su leite sidadi leinung sangda lawdrawbi amana han phaduna srijutna purakpani madu nan thokkini dana ikoina ngaglibani na thwai mangani srijut yathang phangle ikoidi changlakpa chingnaba pumba mathwai lau haina nangdi kanbirabani ko chalo nungaitri nangdi haidokpiro amuk hannadi lakphade ko lengo lanmi haugatkre parina lanmi ge matung sum ilakle leihau haiba yadraba lanmina paribu phure ille tal adu phawba matung sum ilakle soiba tare lanmi kire khajik soibada wafam asi ningthemna khajik samil phangkhibada mahoi loina angang olhankhini kamdau siba mabo
nungsu nungaite. Pau takibani. Hema masabi angom pari ngauri. Hema kainabada. Hema masu asigumbada sa tariba pari mirel loba chatpadagini. Nungsi wari aduna pumnamak pusumlaban. Ngawbagin aki khangda ahing sida kangla yausilagliba. Kamdaw siba. Ningthem tupamba tuyamba asina tawzariba matu asi pithokre hay leigo. Nungay yaifana panjakre. Kalaktuna amuk kathokrabi leibu. Magini haina namlaw huranduna law lotuna thambire. Sida sunati. Hemabu mahoy mayamangda kaya otiba. Hemana kaptuna talayba. Ahing kaya hemana ahingda tingthasaba tari. Mahoy di sida sumlaybanina pumna magkanglibani. Parida munna yenglak. Pari. Nathuay pamujadradi lakchaw. Aroy boy na nasanaw unajar. Aduga nang budi thaway loba tari do pari pisak. Aikoy bu warugan. Srijut maching maral chado na imong manung hingbagi magi damag thaway di katpatay. Pari munna yengkre laynung sanglayba adomda. Aduga kayso hayramda hankre. Lanmi mayambang ngak na yenghoy. Kiraklabra ningthaw machanabo mikithi haina. Adubu mathang ahingdasu pari kanglagi tamnalay oiki. Hapta ama phasinki. Som mayumrumdana maga hiramatiga luhongba adu thuna senjinki. Aphaba numit phangkre. Angambanabu pamlabadi oithoktab leite. Chauna sana konungda luhongbagi sinlangkre. Bardon chatkidaure. Pari mong hade. Chingnaba amakhakle. Hainay. Nupi oibidi aruba ising lai jagumbani. Podyan khasik hekyan sinkibada machu onganbini. Mazaybe mahiramati na haikiba wadubo ngakla roidra. Magi taloy oina luhong phanda phamba thoklakladra. Adumna su tawrakpa yai. Mayambong maydi ngawbu kibana. Pumnamakbu kibana. Hiramati madi pangan sonbinina. Pari matung ilaklabadi kamdoba. Ontho ida pari kaidoba tay. Pari ga hiramati ga luhongba supnatagi numit humni tangayri. Wawa sana kay thilpumba leirak khulak. Kumaning thawsu pau tay harawi. Hemabu kaukre. Magi mai pumnamaki maphamdagi loina mutkre. Ningthem monda nungayna sana konungdagi madom sandhya matungda yangoy thawdoragle. Manay inahande aronbani lagliba lot patay. Michamgum lakchay charay phizetsu. Kangla manung yaukre nongpok maikayda taha-tahana yangoy nung sitki mang thana thawjilakbani. Adubu kadomdagino lamaghangda lambi nakalgi mongsong amadagi magi lukhamda nungjaw amana sahum kalap thomjilakpa. Ningthem sem sahode. Masanaw hematabu uning na khoira. Masado yam na ngamhodabani hemado. Haugat kangkhat ngamda layhobido ngarangso lakngam kide. Laybaki thawdada machal tongi luhongbagi sinlangbagisu. Yangoy thakdagi laymay thakda upsinduna takre ningthem. Makoktagi I tari. Makhud ani na makok paisin chayna khangli. Kadomdagi no tamba amachang silak maraybagta khutung achawbana sujinkiba. Ningthem gyan mangkre. Mami sami tambagi masak adudi uhawgo. Ikan kanadana maikhom upalanmi amana ningthembo namda pokhatuna chenlaklai. Nongpok chingdumgi laynung sang yausilai. Kanano layrambalanmi sing chensilai. Khonjel haurab ningthem purakpa tambaduna. Hai! Lamakhangda Srijutsi yangoy thakdagi onthaduna wanthakre. Nung chepna lukhamda yaisin chokre. Amta yengsi. Kamdawgani. Sana konungda pushira. Ai Srijutki manay tunginjarakpani. Mahay omsinay laynung sang manungda ningthem pusinki. Thagoy sutay marang mapalomda langliba. Hemana herai mamit pangamda. Thagoy
Haibiyu ibema. Ising kita thakbiyu ba. Se. Ai. Si kidoba mali ngasidi thagoi. Ibema. Adum takbinu ba. Se. Ai lejariba sidi. Adubu. Thagoi. Mabudi. Amuktang ujaningi ay. Ibema. Se. Tuminang hagda lebiyu ba ibema. Se. Aigi. Luyong ba tubo? Lakin dito. Tagoy. Di wari da. Iwari da tagoy. Iwari. Tagoy mapi irachen. Mabe mada yengjay. Tanjaduda lanmi Yaikhom ba ama changlay. Tagoy kina lauge tawbada machin mel. Yaikhom sat hangduna. Tumin layu ingit ni. Tagoy ngak na yenglay. Thuna pari na masanaw hemabu pamkhatkre. Tagoy da tungin la ugom. Mit na ingit tawram. Maikay amarom da thokre. Mapanda na marang-marang. Yanggoy thakda hemabu hapkre. Kuman thembasu phimu set layram. Themba na yanggoy thakda Tagoy hapduna khurji ching. Tumin yanggoy du nungsit ki mang tha. Hau thaduna thawdokki. Song thawdokki. Manglan oiradra. Hema ki manglan da ure. Mayik singboy singda boy. Momon narama thanglen minok ado. Hairak-lagum tahalai. Nillare khonjel ado. Apamba makhal. Thawai piyura. Thawai laurura. Lau khidawra male ningthem thawai. Hema mathanglen di pari pisakna.